Wb nyob ua ke no xwb, cas zoo nkaus li kuv ntsia koj, cas koj suav hnub suav thaum zuj zus ntxim qab kawg li lawm, ntshe koj yuav raug de ua ntej ua yawg. Tsis txhob hais li ntawd koj rau kuv mas yawg. Kuv ntsia koj tseem rau kuv yawg, koj twb pib daj lawm as, tej zaum ntshe lawv yuav xub de koj ua ntej dua kuv. Txhob li koj yawg, tas li kuv ntsia ntshe lawv yuav de koj ua ntej ho. Koj ntshe yuav raug lawv muab noj ua ntej os yawg. Daj dua kuv, ntshe koj yuav raug de noj ua ntej luaj yawg lauj. Tsis txhob hais lus tsw tsw ko taw li ko mas yog, ces koj hais lus saib tsis taus kuv li na. Kuv paub paub hais tias wb nyob ua ke li no los ntev lawm lauj. Kuv ntsia koj, kuv hlub koj lub qhov dig xwb ho. Koj yuav tsum yog tus raug de ua ntej xwb mas yog, ces koj hais lus saib tsis taus kuv li na tsov tom. Kuv yeej hais tiag lawm as yawg. Hais txog qhov tsw ko taw mas koj haj yam tsw ko taw los ntev lawm. Tus neeg zoo li koj kuv yeej tsis xav kom nrog kuv nyob ua ke ntawm no thiab yawg. Tseem hais txog qhov tsw ko taw xwb na, koj xav kom tib neeg tuaj muab de tso mus noj thiaj tsis tau nrog kuv nyob ntawm no kuv thiaj nyob kaj siab. Laj ntsia koj lub qhov muag ntawm koj dhau lawm. Niag tsov tom, ua cas koj yuav mus hais lus mob neeg tau npaum li ko ne yog? Thawj thiab laus ua luj tsis maj muaj ib yam. Tseem leej twg li na yuav tsum raug noj ua ke xwb na, koj tus neeg ntawm koj na. Nyob nyob cas yuav hais xeeb npaj has lus wb li no kom tau sib ceg na los? Wb no thawj thiab los nyob rau tib tug ceg ntoo xwb na. Koj tus neeg ntawm koj, kuv hlub koj lub qhov dig xwb na. Koj tsis ntshai tsam kuv ua koj poob nrov pauj hauv los? Niag ntsej muag, yog hais txog qhov yuav poob nrov pauj xwb, xyov kuv los xyov tseem yuav yog koj yawg. Kuv ntsia koj lub niag qias ko xwb twb yuav tu lawm lauj. Koj tsis ntshai tsam twb tsis yog neeg de ho koj cia li poob koj tuag koj los? Niag tsov tom ntsej muag, ua cas koj yuav mus hais li koj rau kuv na? Kuv mas nyob kuv tseem poob kuv, kuv lub niag qias khov npaum li no na yawg. Cua hlob tsawv tsawv thiab os, koj tsis ntshai tsam cua hlob muab koj nplawm ces koj twb yuav pib daj ntawm koj lawm, koj poob koj lawm los? Ua neeg nyob cas koj tus neeg ntawm koj, koj tsis txhob xav hais tias kuv tib leeg thiaj yuav raug luag noj xwb na. Koj los yeej yuav raug noj ib yam na yawg. Koj tus neeg ntawm koj cas yuav mus hais lus saib tsis taus tib neeg li koj. Koj puas paub hais tias koj thiab kuv wb na, tsim nyog nyob ua ke no yuav tsum sib haib kiag na. Niag neeg zoo li ntawm koj twb tsis yog kuv kwv kuv tij kuv phooj kuv ywg es kuv yam xav haib kiag koj niag tsov tom. Kuv tseem xav kom tib neeg muab koj de tsuag tsuag mus tsev mus noj mus phais noj me nyuam yaus sib txeeb nqha mus nqug tom tej, kuv thiaj nyob ywj pheej os yawg. Koj twb pib daj lawm os, koj tsis ntseeg sim sib twv me, koj raug de ua ntej tiag. Niag tsov tom niag ntsej muag mob yob, twb tsis tas sib twv li os, koj yuav tsum raug noj ua ntej xwb os, vim tias koj nyob qis dua kuv na ntsej muag. Cas koj yuav mus hais lus mob neeg tau npaum li koj na? Kuv ntshe twb tsis yog me nyuam yaus sib txeeb xwb os, koj mas ntshe lawv muab phais mas twb tsis yog phais li phais kuv, ntshe lawv tseem muab txhoov tuav qaub noj qab li qab yawg koj. Lub caij no tab tom yog lub caij sov sov thiab hauv Vias Cas no na. Sov sov ces lawv nqhis qaub tas zog ho koj puas paub li ntawd na? Tus neeg ntawm koj yuav raug de tiag tiag lauj koj na. Cas yuav nkim kuv cov qaub ncaug luaj ne? Cas rau koj los zoo nkaus los tsis tau dab tsi li sub a. Niag tsov tom niag ntsej muag xwb. Ib tug neeg zoo li ntawm koj na, twb tsis yog lawv muab kuv tuav xwb os, koj mas ntshe lawv muab phais lwj phais liam cov phais qaib phais npua yawg, lub noob lawv twb tsis txuag, lawv tseem muab txhoov xyaw lawm. Koj lub niag noob qes noob qau ntawm koj ntshe lawv muab txhoov xyaw nrho lawm twb tsis yog li ntawd. Es koj niam tias kuv raug phais tuav qaub noj rau nroog Vias Cas sov so. Ntshe koj xav xav poob lawm thiab. Ib ntsis kuv ua kom ntsis txiv mam muab cov nto kom koj poob rov pauj tuag tiag tiag ho. Tsov tom niag teb neb npaj nkab ko na, koj puas paub tias kuv nyob siab dua koj yawg? Kuv ua tiag tiag ho yog tsis txuag koj lawm ho. Koj hais ntau na, hais ntau kuv tsis txuag koj tiag tiag ho. Ua kom koj poob rov pauj ntsaum sib txeeb muab phais noob qau noj ntag ho. Koj tus neeg ntawm koj na, ua cas yuav mus hais lus zoo nkaus li me nyuam yaus quav ntsuag so ntswg xwb na los? Tsov tom niag ntsej muag liam, Nplooj nyob rau wb tus ceg no twb zeeg tag lawm hos yawg, koj tseem xav zeeg thiab los? Poob txog hauv av mas ntshe wb mas ntshe xyov leej twg tsuas raug ntsaum sib txeeb ua yawg. Koj mas ntshe tej plaub tej tawv mas ntshe twb tsis seem ib qho hlo li uas koj lub noob qes noob qau ntawm ko na. Koj tseem cem txog kuv lub noob qes noob qau yog? Rau tom ntsej muag koj yuav zeeg tiag tiag, kuv ua kom koj poob nrov pauj tiag tiag thiab ntag ho. Tsov tom niag ntsej muag xuab, hais lo lus xwb tsis tau li puas yog? Koj xav sib dag sib zog puas yog? Koj nyiam dag nyiam zog tiag tiag, tig los sab tom no soj, sib xo tom no seb twg yog tus xwb poob sab niag tsov tom ntsej muag liam. Koj puas paub tias kuv chim rau koj los ntev lawm ho? Seb cas tsam no kuv npau taws heev li lawm, ntsej muag kub lug lawm xwb.